Leiðtogar NATO-ríkjanna samþykktu ýmsar aðgerðir á fundi sínum í dag til að bregðast við ógn frá Kínverjum og Rússum. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra sótti fundinn og lagði sérstaka áherslu á loftslagsvá og afvopnunarmál. Afar kalt er fyrir norðan og austan miðað við árstíma og lömb og fuglar leita skjóls frá kuldanum. Bandarískum ferðamönnum leist ekkert á blikuna í dag enda hitabylgja á þeirra heimaslóðum. Í dag hófst vinna við gerð leiðigarðs í síðasta hluta Geldingadala til að beina hrauninu áfram niður í Nátthaga. Lögreglumaður óttast að slysum fjölgi eftir að hraun tók að renna yfir aðal gönguleiðina. Til skoðunar eru að leggja nýja. Bresk stjórnvöld hafa frestað mánuð að aflétta sóttvarnareglum vegna faraldursins. Fjöldi fólks kom saman fyrir utan Downingstræti 10 til þess að mótmæla ákvörðunum bresku stjórnarinnar. Verið er að taka niður mörg hundruð ára gamlan álaga kofa í Svefneyjum á Breiðafirði og hann verður hlaðinn á nýjum stað til að koma í veg fyrir að hann verði landrofi að bráð. Gott kvöld. Leiðtogar Atlantshafsbandalagsins samþykktu á fundi sínum í Brussel í dag að bregðast við auknum áhrifum Kína og alþjóðavettvangi. Bandalagið setur líka loftslagsmál á oddinn í nýrri framtíðarsýn. Leiðtogafundurinn í Brussel er svo fyrsti sem Joe Biden Bandaríkjaforseti sækir í valdatíð sinni. Hann sagði í dag að Bandaríkin standi þétt með bandamönnum sínum í NATO. There is a growing recognition over the last couple of years that we have new challenges and we have Russia that is not acting in a way that is consistent with what we had hoped and as well as China. Aðalframkvæmdastjóri Atlantshafsbandalagsins Jens Stoltenberg mætti þó fyrst til leiks í morgun. Hann segir að bandalagið þurfa að takast á við krefjandi verkefni. Our relationship with Russia is at its lowest point since the end of the Cold War. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, er að sækja sinn annan NATO-leiðtogafund í Brussel og var vel tekið við komuna. Hún átti einnig tvíhliða viðræður við aðra leiðtoga, þar á meðal Kaju Kallas, forsætisráðherra Íslands. Atlantshafsbandalagið stendur á tímamótum og er að móta framtíðarsýn fyrir árið 2030 hvernig þau að mæta nýjum ógnum í öryggismálum. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, lagði þá áherslu hér á leiðtogafundinum í dag að loftslagsbreytingar væru mikilvægt við hásefni. Ég var auðvitað að fjalla þessa nýju stefnu sem verið að samþykkja á þessum fundi, þar sem eru ákveðin svona atriði sem koma nýjinn í stefnu Atlantshafsbandalagsins, eins og til að mynda loftslagsmálin sem ég hef gert að umtalsefna á öllum mínum fundum og síðan ræddi ég sérstaklega áherslur bandalagsins hvað varðar kynjajafnrétti og kynbundið ofbeldi. Eftir leiðtogafundin í höfuðstöðu NATO lá leið forsætisráðherra hingað í höfuðstöðar framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins. Þar hitti ráðherra Ursulu von der Leyen forsæta framkvæmdastjórnarinnar. Þær ræddu meðal annars ýmis sameiginleg hagsmunamál og samstarf Íslands og Evrópusambandsins. Fyrsta lagi vorum við bara að tala öll þau samtöl sem við höfum átt undanfarið ár vegna faraldursins og bólusetninga sem hefur auðvitað verið stór mál þar sem við höfum verið í samstarfi við Evrópusambandið þannig að það var nú mikilvægt að fara aðeins yfir það og síðan að sjálfsögðu að því við erum eftir ríki, við erum hluti af EES-samningnum þá er mjög mikilvægt að gæta hagsmuna okkar gagnvart Evrópusambandinu. Það hafa komið upp tilvik þar sem við höfum gleymst eins og bara nýlega reglugerð um bóluefnamál ber vitni þannig að það er mikilvægt að vera alltaf að gæta hagsmuna Íslands í þessu sambandi. Brussel var miðpunktur alþjóðastjórnmálanna í dag þar sem leiðtogar NATO-ríkjanna 30 stilltu saman strengi sína. Á miðvikudaginn beinist svo athygli heimsins að Genf í Sviss þar sem Joe Biden Bandaríkjaforseti hittir Vladimir Putin Rússlandsforseta. Lögreglumaður á Suðurnesjum óttast að slysum fjölgi eftir að hraun lokaði aðal gönguleiðinni við gosstöðvarnar. Flatamál hraunsins stækkar sem svarar nýju knattspyrnuvöllum á degi hverjum samkvæmt nýjustu mælingum. Hraun rennur nú á fjórum stöðum niður í Nátthaga. Fjórði hraunstraumurinn tók á rás í gær úr Geldingadölum og var enn á fleigi ferð í dag sólarhring seinna. Enn er þó langt í að Nátthagi fyllist, en þetta lokar gönguleið af fyrir miðju sem aðalgönguleiðin og var búið að bæta mikið.
Hér kemst enginn yfir nema fuglinn fljúandi og þar með styttist gönguleið A umtalsvert og það verður sífellt erfiðara að komast í návígi við gíginn en sem betur fer er nóg annað að sjá hérna. Gosgöngugörpum var beint inn í Nátthaga í dag sem er tiltölulega auðveld ganga. Þá er hægt að fara gönguleið B. Sem er erfiðari og verri. Við þurfum að hugsa þetta upp á nýtt. Hafið þá áhyggjur á því að útkallum fjölgi aftur? Já, við höfum það. En eru það hugsa um að leggja nýja gönguleið? Það er á tekniborðinu. Við erum bara að skoða möguleika. Við eigum möguleika C. Það er við Langarhygg. Við erum bara að skoða það. Við þurfum að meta hraunflæði og annað. Og bara að reyna að fara að hugsa einhverja mánuði fram í tíman. Við höfum átt bara erfitt með að hinga til. Samkvæmt nýjustu mælingum Jarðvísindastofnunar hefur hraunrennslið verið stöðugt í 12 rúmmetrum á sekundu síðustu 6 vikur og er stærð þess nú yfir 60 milljónur rúmmetrar í heild. Flatamálið komið yfir 3 ferkilómetra og hefur aukist 60.000 fermetra á dag frá síðustu mælingu sem samsvarar 9 fótboltavöllum. Það er ekki vandræðalaust að koma svona stóri ýtu upp í Geldingadali en þangað fór hún á endanum í þeim tilgangi að gera leiðigarð syðst í dalnum sem beinir hrauninu áfram niður í Nátthaga en varnar því að þar hann er niður í Nátthaga krika þaðan sem leiðin er greið í ýmsar áttir. Og við ætlum að byrja því að setja svona kannski cirka 4 metra leiðigarð hérna og svona nála hraun endanum hérna núna. Ekki er talið að þessi leiðigarður muni kosta meira en 10-20 milljónir, en er þetta ekki tapastríð miðað við hvernig garðarnir reyndust fyrir ofan Nátthaga? Við teljum allan sé ekki tapastríð með því að setja svona neyðaröngin upp að það, þá erum við að vernda vinnusvæði hérna, kaupa okkur tíma. Þetta getur skipt okkur gríðarlegu máli. Við viljum helst ekki fá hrauni hérna niður í Nátthaga krika og hérna í suður eða í átt að hitaveitunni eða fleira. Við viljum hafa einhverja smá stjórn á þessu ef hægt er. Samkomulag samræmt evrópskt bólusetningavottorð var undirritað í Brussel í dag. Vonast er til þess að samkomulagið verði til þess að Evrópubúar fari að ferðast aftur í auknum mæli. Vottorðin sem hafa verið kölluð græni COVID-passin verða öllum aðgengileg innan Evrópusambandsins sem hafa verið bólusett, farið nýlega í COVID-prófi eða áður greinst með COVID-19. Þau hafa verið í notkun í nokkrum ríkjum og ferðamenn framvísað margvíslegum vottorðum frá sínum heimalöndum. En græni passinn verður tekin í notkun 1. júlí. This certificate is a symbol of an open and digital Europe. We developed this certificate in record time. It will make travel in our union easier and it will give Europeans back the freedoms they value and cherish so much. EFTA-ríkin í Ísland þar á meðal eru hluti af þessu samstarfi en ekki Bretar. Þrátt fyrir það eiga Bretar líka vonum gott ferðasumar. Þar gæti þó orðið einmanalegt á ströndinni framanaf, eins og hjá forsætisráðherranum helgina, þegar hann hljóp ströndina í Cornwall fyrir fund G7-ríkjana, því breska stjórnin ákvaða fresta afléttingunar allra takmarkana vegna faraldursins, en nýjar reglur áttu að taka gildi næsta mánudag. Frestaður 4 vikur vegna fjölda smita sem greinst hafa þar síðustu vikur, en fjöldi fólks mótmælti frestuninni fyrir utan Downingstræti 10 í Lundunum í dag. Bretar vinna því flestir áfram heima, og stífar samkomutakmarkanir verða enn í gildi að minnstakosti fram í miðjan júlí. We can give the NHS a few more crucial weeks to get those remaining jabs into the arms of those who need them. And since today I cannot say that we have met all our 4 tests for proceeding with step 4 on June the 21st, I think it is sensible to wait just a little longer. Þarna saman á undan Boris Johnson synda í sjónum við Bretlandsstrendur. Það er ólíklegt að íslenski ráðamenn syndi í sjónum hér á næstunni. Bóndi í Mývatnssveit segir viðbúið að afföll verði af lampfé þegar kólnar jafn snögglega og í gær. Það versta virðist gengið yfir og ekki er óttast að seti hafi mikil áhrif á fuglalíf. Það var fátt sem benti til þessi Mývatnssveit í gær að komið væri fram undir miðjan júní. Snjókoma og leiðinda veður. Veðri var heldur skárra á norður og austurlandi í morgun en þó áfram éljagangur og kalt. Þessum bandarísku ferðamönnum við Goðafoss leist ekkert á blikuna í morgun. Did you expect the weather like this? No, I think I should have dressed warmer. Okay. It's pretty cold. How was the weather at home? It was about 100 degrees Fahrenheit. So I'm getting still heat warnings on my phone. Sauðburði víðast hvar lokið eða rétt að ljúka og lampfé að mestu komið á beit. Það ein eftir, en mest allt komið út á tún og sumar eru farnar í heiðina.
Og hann segir það alltaf áhyggjuefni þegar kólnar svo snögglega þegar fé er komið á fjall. En kindurnar finni sér skjól í úthaganum. En það er alltaf, verða alltaf einhverja fugl. Og fuglunum er kalt í hretinu og þessi gæsarungi við bæinn Heiði í Mývasveit var flóttalegur í snjónum. En varp er nú í fullum gangi. En þetta varð ekki nóg langt held ég til að hafa stór áhrif á fuglastofnana núna. En auðvitað eru ungarnir að skríða út eða það liggja á eggjum núna og þetta mjög viðkvæmt ástand en ég svona vona þetta sleppi. Og þó það sé alls ekki óalgengt að fá hret að voru eða í byrjun sumars, segir hann þetta hret koma óvenju seint. Þetta er svona í það seinasta sem ég man eftir allavega en ég man þó eftir snjó í svona vika af júní og hérna, það slapp alveg til og það stóð reyndar aðeins lengur heldur en núna. Þannig að við erum alveg vanir þessu að fá snjó en þetta er svona, já það er að koma 17. júní og það er nú venjulega pæluvargur og mikil hitti þá en maður sér það kannski ekki fyrir sér núna með hvernig ástandið er. Nei, held að bóndin hafi algjörlega rétt fyrir sér hvað þetta varðar. Sigurður Jónsson veðurfræðingur skrifar að það verði norðlæg átt, gola eða kaldi sem snúist í austan kalda eða stinningskalda morgun. Þá verði allt hvasst við suðurströndina þegar að líður á morgundaginn. Skýjað með köflum og yfirleitt þurrt en rigning af og til landi suðaustanvert og stöku skúr eða slydduél norðaustan til. Hiti á bilinu 3-11 stig. Sigurður fer nánar yfir þessi gleðitíðindi eða hitt og heldur af loknum íþróttafréttum. Hlustunadufl og merki nýtast við að fylgjast með ferðalögum fiska á Vestfjörðum og hvernig loftslagsbreytingar og sjókvíaeldi hafa áhrif á háttalag þeirra. Rannsóknasetur HÍ á Vestfjörðum undirbýr nú merkingar fiska í Dýrafirði og Seyðisfirði til þess að fylgjast með ferðalögum þeirra í sjónum. Hver og einn lifandi fiskur merktur og svo skilað aftur í vatnið. We do a little cut, like maybe 1.5 centimeters long. Not deep, just the skin of the fish. And we have here like a little opening to put the tag in there. Við erum að nota þetta til að nálgast upplýsingar þá fyrst og fremst hvernig umhverfisbreytingar í sjó hafa áhrif á þessar ferðir. Það að segja hvort að fiskarnir séu að hérna sækja í ákveðið hitastig, ákveðið seltustig og svo framvegis. En líka þá er þetta mjög góð aðferð til að meta áhrif af raski eða öðrum þáttum eins og til dæmis sjókvíunum eða ágengum eða nýjum tegundum. Þetta er þriðja árið þar sem ferðir fiska eru rannsakaðar með þessum hætti. Hingað til hafa þorskseiði aðalega verið merkt en nú á að bæta verulega í tegundafjölbreytni. Fiskar eins og þorsk og ufsa er hægt að merkja innan í kviðarholinu en flatfiskar eins og flundran fá utanáleikjandi merki. Merkin tala svo við hlustunardufl sem eru sett í sjóin. So you can see here each individual like color in this case is a individual tag, so a fish. And then it shows me like on this day the fish has been discovered or like detected by the receiver that many times. Well, it's a big project that we are all like working on here and it's exciting to learn so much about the fish and just to have the possibility to work in this environment, yeah, absolutely. Úr fiskifræðinni í pólitíkina fleiri konur skipa oddvitasæti fyrir þingkosningarnar í haust en fyrir 4 árum. Körlum er frekar treyst til að leiða lista á norðanverðurlandinu en konum sunnanheiða. Stjórnmálaflokkarnir hafa flestir kynnt framboðslista sína fyrir alþingiskosningarnar í september og nú þegar er ljóst að fleiri konur raða sér í oddvitasæti en í kosningunum 2017. Hjá Framsóknarflokknum eru 4 karlar og 2 konur í efstu sætum listans. Prófkeru er að vísu ekki lokið í Suðurkjördæmi, en næsta örugt má telja að formaðurinn Sigurður Ingi Jóhannsson leiði listan, enda sá eini sem sækist eftir fyrsta sætinu. Það gæti farið svo að sjálfstæðisflokkurinn tefli fram jafnmörgum konum og körlum í efstu sætunum. Það skýrist þó ekki fyrir helgina, þegar prófkjöri í Norðvesturkjördæmi líkur. Haraldur Benediktsson sækist eftir því að leiða listan áfram, en varaformaður flokksins og ráðherra, Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, gerir það einnig. Sigríður sú síðarnefnda verða kynjahlutfall oddvitanna jöfn. Hjá Vinstri grænum eru kynjahlutföllin jöfn, 3 ráðherrar leiða lista, en í hinum 3 kjördæmunum eru það nýliðar sem skipa oddvitasætin. Viðreisn teflir einnig fram jafnmörgum konum og körlum, konurnar leiða á suðvesturhorninu, en körlum er teflt fram á landsbyðinni.
Hjá Samfylkingunni eru konur í meirihluta, 4 konur og 2 karlar. Helmingur oddvita eru sitjandi þingmenn, en aðrir eru nýlegar, þó Þórunn Sveinbjarnardóttir hafi áður setið á þingi fyrir flokkinn. Píratar tefla fram jafn mörgum konum og körlum. Sitjandi þingmenn freista þess að verja þingsætin á suðvesturhorninu, en nýlegar sækja fram á landsbyðinni. Það liggur því fyrir að 17 konur leiða lista í haust og 18 karlar. 18. konan gæti bæst við ef Þórdís Kolbrún hefur betur helgina. Fyrir kosningar 2017 voru hlutföllin hjá þessum flokkum 14 konur og 22 karlar. Miðflokkurinn og flokkur fólksins hafa ekki stillt upp listum, en báðir þessi flokkar teldu fram 5 körlum og 1 konu í síðustu kosningum. Jafnvel þó svo verið aftur í ár er ljóst að konum í oddvitasæti fjölgar á milli kosninga. Sósialistaflokkurinn og frjálslyndi lýðræðisflokkurinn hafa einnig boða framboð en ekki stillt upp listum. Suðvestur kjördæmi er einlega kjördæmi þar sem kynjahlutföll oddvita eru jöfn. Konur eru í meiri hluta í Reykjavíkur kjördæmunum tveimur, en flokkarnir virðast telja það líklegra til sigurs að tefla fram körlum á norðanverðu landinu. 5 karlar leiða í norðaustur kjördæmi og norðvestur kjördæmi gæti orðið eina kjördæmið þar sem eingöngu karlar leiða lista. Bændur og Jökuldal gagnrýnað Rarik ætli ekki að leggja þriggja fasa rafstreng í jörð um leið og ljósleiðari verður lagður sveitina. Úrelt innfasa rafmagn hamlar kjötvinnslu og annarri atvinnusköpun til sveita. Bærinn Hákonarstaðir á Jökuldal fær innfasa rafmagn loftlínu sem að verða 50 ára gömul. Sveitarfélagið ætlar að leggja ljósleiðara í sveitir í sumar, en Rarik taldi sér ekki fært að leggja þriggja fasa jarðstreng leið. Já, þriggja fasa rafmagn er náttúrulega bara nútíminn og ég raun að þetta hamla allir framþróun að fá ekki þriggja fasa rafmagn. Til dæmis bara eins og að vinna afurði búana, kælar, fristar og tilherrandi verkfæri tengd kjötvinnslu. Þetta er allt háð þriggja fasa rafmagni. Nú lítur út fyrir að bændur á Jökuldal fái ekki þriggja fasa rafmagn fyrir 2030. Gamla loftlínan á það til að bila og nýverið var rafmagnslaust í 7 klukkustundir þó ekkert væri að veðri. Eins og þekkt er að þá náttúrulega er dreifbíla að borga hærri flutning fyrir rafmagn sem er náttúrulega mjög í sjálfu sér undarlegt af því að við erum ekkert að fá þá vörur sem við þurfum og afhendingu öryggið er ekki nógu gott. Rarik hefur gert stór átak í þrífasavæðingu en telur sér ekki fært að flýta öllu til að fylgja ljósleiðaraframkvæmdum. Efni og vinna við þrífasa jarðstrengjavæðingu rafmagns sé mun dýrari en við ljósleiðara. Svæði með stóra notendur svo sem kúabú falla undir sérstaka flýtingu en Rarik ætlar sér tæp 10 ár til að ljúka þrífasavæðingu allra bíla í ábúð. Ég vil bara í raun að vera að stjórnvöld þá í raun að tryggja bara fjármagn því þetta bara ekki setja strax. Þannig að þetta verði bara gert samhliða og það komist allir undir þessa flýtingu og öll lögbýli landsins. Verið er að taka niður mörg 100 ára gamlan álag og kofa í svefniðum að byrja fyrir vegna ágang sjávar. Hann verður hlaðinn á nýjum stað. Ekki vita með vissu hve gamall ranakofin í Svefneyjum er. Hann var endurreistur 1768 eftir druknun Eggerts Ólafssonar, skálds og náttúrufræðings úr Svefneyjum. En víst er að hann var fyrst hlaðin töluvert fyrr. Kofin var notaður sem skemma fyrr á öldum. Algjört að hafa hérna við sjávarhamrana, þarna glæs vel í gegnum hann og hérna hefur líklegast verið geymdur sko, fiskur og annað. Og þetta er bara verið, já, bara örgæmislegi, svona að segja. Þau álögur talin hvíla á ranakofanum að eyðileggist hann þá verði svefneyjar óbyggilegar. En særin hefur sorfið landið undan kofanum og því var orðið tæft að bjarga þessu eina elsta mannvirki Íslands undan því að falla í hafið. Landróf ógnar menningarminjum víða land og til varnar því að ranakofin fjalli í tóft þá var ákveðið að taka niður og færa hann innar í landið. Og að hverju þarf svona huga þegar svona verk fer af stað? Það sem skiptir kannski einna mestu máli áður að byrja er að skrásetja vel bæði sögustaðarins eins og mynda og teikna upp og fara vel inn gegnum hvernig handverk var nota hér á sínu tíma þegar komin var gerður og reyna að fylga því. Við byrjuðum á því að rífa kofan mikið til að þakið af og svo erum við að rífa steinana úr hleðslunum og byrjum svo bara að hlaða upp aftur hérna. Þessi hleðsla kallast grjóti streng
Það var grjót í streng, svona nánast alla leið upp veggina, en svo var klömbrun hleðsla efst. Torf í klömbruna þarf að skera upp á nýtt, en notast verður við sama grjót og tréverk við endurhleðsluna. Mér finnst alveg hreint magnað að hafa fengið að vera hjálpa til og hérna bera grjót sem að voru kannski, þú veist, árið 800, segja sumir að byrja hérna, þú veist, þannig að mér finnst þetta bara magnað. Það er ekki oft sem að sér svona minjar raunir að tekna niður og hlaðna eru aftur, svo það er gaman að fylgjast með því og þetta eru sömu handverk, verkverfinu aðeins öðru í sinn, þetta eru raunir sama handverki og var fyrir 300-400 ára síðan. Fleiri álög er á kofanum, en talið er að illa fari sé hann færður í einu lagi. Því verða veggirnir reistir í ár en þakið á því næsta. Í Kastljósinni kvöld verður rætt útskúfunar menningu eða cancel culture í tengslu við MeToo umræðinu á Íslandi. Þórdís Elva Þorvaldsdóttir, stjórnarformaður samtaka stafræn réttindi og Arnar Eggert Thoroddsen, aðjungt í félagsfræði, verða gestir þáttanins. En það er að loknum veðurfréttum og fyrst koma íþróttafréttirnar, það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér að það er í kvöld. Við heyrum í Aroni Pálmarssyni sem vann meistaradeild Evrópu í handbolta í þriðja sinn í gær. Hann segir það lúxus að vera góðu vanur hvað titla varðar. Evrópumót karla í fótbolta er í fullum gangi. Í dag skoruðu Tékkar mark nánast frá miðju. Og kvennalandsliðið fótbolta mætir Írum á morgun, þetta og fleira í íþróttum á eftir. Helstu frétti kvöldsins leiðtogar NATO-ríkjanna samþykktu ýmsar aðgerðir á fundi sínum í dag til að bregðast við ógn frá Kínverjum og Rússum. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, sótti fundin og lagði sérstaka áherslu á loftslagsvá og afvopnunarmál. Afar kalt fyrir norðan og austan miðað við árstíma og lömb og fuglar leita skjóls frá kuldanum. Bandarískum ferðamönnum leggst ekkert á blikuna í dag enda hitabylgja á þeirra heimaslóðum. Í dag hófst vinna við gerð leiðigarðs í síðustu hluta Geldingadala til að beina hraunin áfram niður í náttaga. Lögreglumaður óttast að slysum fjölgi eftir að hraun tók að renna yfir aðalgönguleiðina. Til skoðunar eru að leggja nýja gönguleið. Bresk stjórnvöld hafa frestað mánuð að aflétta sóttvarnareglum vegna faraldursins. Fjöldi fólks kom saman fyrir utan Downingstræti 10 til að mótmæla ákvörðun bresku ríkisstjórnarinnar. Og verið er að taka niður mörg hundruð ára gamlan álaga kofa í Svefneyjum á Breiðafirði. Hann verður hlaðinn á nýjum stað. Þetta er til þess að koma í veg fyrir að hann verði landrofi að bráð. Nú næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin og við minnum einnig á Rúf appið sem er fyrir snjalltæki og þar má sjá alla dagskrá okkar og heyra. Þessum fréttatíma er lokið. Verði bless.